Hai, hari ini aku mau short review keycaps dengan harga affordable, yaitu Gemen GMK01 yang sudah berbahan PBT dengan teknik printing double shot. Untuk warnanya tersedia varian two-tone berwarna pink putih. Packagingnya cukup bagus menggunakan box warna hitam di bagian luar. Oke, langsung saja kita unboxing. Nah, kalau sudah dibuka kardusnya, kita bisa melihat tray plastik berwarna transparan. Jadi langsung saja kita buka juga penutup traynya. Penutup traynya ini menggunakan sistem klip. Jika sudah terbuka semua, kita bisa melihat bahwa dalam paket pembelian diberikan keycaps puller plastik. Untuk kualitas keycapsnya standar aja sih. Bahan sudah PBT, ketebalannya 0,9 mm sama seperti keycaps bawaan keyboard Gemen. Keycaps ini pun menggunakan double shot berwarna transparan sehingga tembus LED. Sekarang kita pasang ke keyboardnya. Untuk keyboard yang aku gunakan adalah Gemen Titan Pink. Alasanku menggunakan keyboard ini adalah karena keycaps set GMK01 cuma support keyboard dengan layout full size, TKL dan 60%. Sedangkan keyboard yang aku gunakan memiliki layout 65% serta 75%. Jadi kalau kalian berminat dengan keycaps ini, pastikan layoutnya sesuai. Oh iya, keycaps GMK01 menggunakan OM Profile, jadi aman dari interference. Nah, sudah terpasang semua nih keycapsnya. Gimana menurut kalian tampilannya? Untuk colorway sih cantik menurutku. Tapi sayang, font yang dipilih tidak sesuai dengan colorway yang lucu. Fontnya besar dan gaming gitu, jadi aku kurang suka. Andai fontnya dibuat lucu pasti bakal lebih cantik. Setidaknya sih dengan harga 89.000 kalian dapat keycaps yang tidak bleeding walau LED dinyalakan dalam keadaan low light. Kalau punya budget tipis dan pengen mempercantik keyboard, mungkin keycaps ini bisa dilirik. Apalagi bahannya sudah PBT jadi lebih kuat dan tahan shine. Sekian, aku Fainila, terima kasih.